Mihkel läheb kalale. Kell on saanud siis viis või? 5.06. Mihkel ajas meid üles ja viis meid uude kohta Saaremaal. Siin pidi nüüd kala rohkem olema. Vähemalt eilsete tulemuste põhjal. Kohe saame kajakid pakitud. Vajalikud asjad kajaki pandud. Ja lähme vaatame ise üle, kas vastab tõele. Kätte on jõudnud meie tripi teine päev. Kell on 5:30, saime kajakid pakitud. Ise kajaki sisse. Ja nüüd lähme jälle kalale. Ja läks minema. Nii, Kareli kala otsas. Jah. Siin on tõeni paradiis. Kalu on väga, väga, väga palju. Panime popperid otsa. Ja põhimõtteliselt igav ise mingi action, et käib popperil jälle. Üli lähe, üli äge nelgida, kuidas kalad sööstavad popperi suunas. Vahepeal on toimunud mitu tundi pulki. Ega mingit väga suurt kala pole saanud, mõned üksikud väiksud. Mihkel on siis kahlakatega mees ja tema on saanud mingi 5-6 haugi ja ühe säine. Thank you.
lõpuks see lant, mis tööle hakkas, oli siis ikkagi siuke Estlandi toode, kollane, roheline, punane. Ja kala tuleb. Praegu on siis kala hakkanud võtma vaikselt, et mitu tundi oli siin täiesti vaikust, et sai kõik lanti proovitud ja mida iganes, aga nüüd hakkavad esimest tulema näks. Tagasi. Slider teeb. Popperi peal on väga palju liikumist, aga enamus arvab mööda. Kätte saab väga vähe. Aga vaigustega nüüd tuli üks otsa, mis on väike, aga vähemalt midagi. Üle pika aja on mikul kala otsas. Tuli pais. Yes. Hetke seis on siis kolm kala paadis ja 10 kand oleme vast tagasi lasknud. Lõuna pole veel kätte jõudnud, natuke aega püüda. Vaatame, äkki saame veel midagi. Thank you.
lähed selle kalaga? See on juba ligi 2 kilo. Tuleb küll seda moodi, jah? Päris hea kala. Lant on täiesti kurgus. Aga õnneks trass pead vastu. Mul oleks ka sellist vaja. Monster. Saarema trip hakkab väga edukaks muutuma ühtäkki. Yes. Järjest oleme saanud. 4-5. 4-5. 40, mitte 45, aga 4-5. 4-5. Ja kõikest lantidega. Mikku roheline, mul natuke kollasem. Et... hästi töötab see kraam, hästi töötab. Läheb edasi. Seiklus jätkub. Saaremaal on meile nii mõndagi pakkuda.